السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم طلبة المرحلة الثالثة الدراسة المسائية في قسم الترجمة. Today we are going to study sentence types. So we will focus on the simple sentence. This means that the sentence which consists of a single independent clause. إذن سنركز على الجملة البسيطة التي تتكون من عبارة فعلية مستقلة واحدة. Three sentence types are discussed. سنناقش ثلاثة أنواع من الجمل ألا وهي الجمل الاستفهامية questions، والجمل الأمرية commands، والجمل التعجبية exclamatives. نبدأ بالنوع الأول من الجمل وهي الجمل الاستفهامية. English has three major types of questions. في الإنجليزية هنالك ثلاثة أنواع من الجمل الاستفهامية الرئيسة، وهذه الأنواع الثلاثة هي yes no questions والتي تتضمن tag questions، والنوع الثاني وهو WH questions، والنوع الثالث هو alternative questions. كما تتضمن الإنجليزية نوعان فرعيان وهما الجمل الاستفهامية التعجبية والأسئلة البلاغية. نبدأ بالنوع الأول من الجمل الاستفهامية الرئيسة والتي تسمى yes no question. This type of question expects a positive yes or a negative no answer and has a rising intonation. من الاسم الذي يطلق على هذا النوع من الجمل الاستفهامية نستنتج أن الجواب عن هكذا نوع من الأسئلة يكون إما بالإيجاب باستخدام yes أو بالنفي باستخدام no. ويرافق هذا النوع من الأسئلة نبرة صوت مرتفعة عادة. لاحظوا الأمثلة. Are you coming? Yes, I am. No, I am not. The subject must be preceded by a tensed auxiliary verb. لا بد أن يسبق الفاعل بفعل مساعد يكون زمنه معتمداً على زمن الجملة الأصلية. Declarative sentences with rising intonation have the same function as yes-no questions. إذن من الجدير بالذكر أن الجمل المثبتة التي ترافقها نبرة صوت مرتفعة يمكن أن تؤدي وظيفة yes-no questions. They don't seek specific information but rather ask for denial or confirmation of the supposition expressed in the declarative sentence. في هذه الحالة لا حاجة إلى الإجابة بتقديم معلومات محددة، بل الغرض منها إما إنكار أو تأكيد ما ذكر في الجملة المثبتة الأصلية. For example, when we say he left early, this is a positive orientation. Okay, this means that we are confirming the original sentence. Or if we say he didn't leave, this is a negative orientation. This means that we are denying what has been said in the original sentence. Affirmative yes-no questions are formed by a subject auxiliary inversion rule that places the auxiliary in initial position followed by the subject. نأتي الآن إلى كيفية كيفية تكوين جملة استفهامية مثبتة، ويكون ذلك عن طريق قاعدة تسمى قاعدة تقديم الفعل المساعد على الفاعل. So الجملة الأصلية هي he has left. إذا نريد نسوي عنها yes no question لابد أن نستعين بقاعدة subject auxiliary inversion rule، أي أن نقدم الفعل المساعد على الفاعل. ففي هذه الحالة يكون yes no question هو has he left
we have this example, they have a lot of money. أيضا لازم نستعين بالفعل المساعد، فراح يكون do they have a lot of money. This is called subject auxiliary inversion rule. If the declarative sentence has more than one auxiliary, only the first is advanced to initial position. ماذا نفعل إن كان في الجملة الأصلية أكثر من فعل مساعد واحد؟ ففي هذه الحالة نستعين بالفعل المساعد الأول ونقدمه على الفاعل. So في هذه الجملة he may have left earlier. لدينا فعلان مساعدان هما may و have. فبهذه الحالة نستعين بالفعل المساعد الأول اللي هو may ونقدمه على الفاعل، فيكون لدينا السؤال كالآتي: May he have left earlier? Okay. However, if the declarative sentence has no auxiliary, do support is introduced. Do carries the tense marker of the sentence اللي هو قد يكون do or does or did. زين. ماذا نفعل في حال لم يكن هنالك أي فعل مساعد في الجملة المثبتة الأصلية؟ في هذه الحالة نستعين بالفعل do، ويحمل الفعل do زمن الجملة الأصلية. For example، الجملة الأصلية تقول he likes music. إذا أحب أسوي عنها yes no question، فراح بما أنه ما عندي فعل مساعد في الجملة راح أستعين بالفعل do. بما أنه زمن الجملة هو في المضارع البسيط فراح أستخدم does، فأقول does he like music؟ أوكي. أو في حال أنه عندنا الضمير you فبهالحالة أستخدم do. Do you have some money or do you have any money؟ نأتي إلى negative yes no questions. Unlike affirmative ones typically have negative expectation. إذا بخلاف الجمل الاستفهامية المثبتة فإن الجمل الاستفهامية المنفية باستخدام yes no questions يكون الجواب المتوقع عنها منفياً. Okay. They are formed by a subject auxiliary inversion rule and not attachment. ما هي القاعدة المستخدمة في هذه الحالة؟ نتبع نفس طريقة الاستفهام المثبت بأن نستعين بقاعدة تقديم الفعل المساعد على الفاعل، وبالإضافة إلى استخدام أداة النفي not. So, can't he swim? No, he can't. إذن أخذنا الفعل المساعد اللي هو كان قدمناه على الفاعل وأتبعناه بأداة النفي not، وبذلك تكون لدينا negative yes no question. أو don't you have a pen? Again, here we have a negative yes no question. نأتي إلى النوع الذي الضمني ضمن ال yes no questions اللي هو tag questions. Tag questions consist of an auxiliary plus subject. إذن الأسئلة tag questions أو أحيانا سابقا كانت تسمى بالأسئلة الذيلية تتكون من فعل مساعد زائدا الفاعل. They don't usually expect a response or an answer. لا تحتاج هذا النوع من الأسئلة عادة إلى جواب أو إلى تفاعل من قبل المخاطب. If the statement is positive, the tag is negative and vice versa. إن كانت العبارة مثبتة يكون التاج question منفيا، والعكس هو الصحيح. If the sentence has no auxiliary, do support is introduced. إن لم يكن هنالك فعل مساعد في الجملة نستعين بقاعدة do support، أي أن نستعين بالفعل do كفعل مساعد ونقدمه على الفاعل. لاحظوا أعزائي الطلبة هنالك أمثلة عن كيفية تكوين tag questions. For example, Tina will help us later. هذه الجملة
مثبتة، فلازم يكون التاج question منفي، فسنقول في هذه الحالة won't she. أوكي. Peggy would like to come with us to the party. أيضا جملة مثبتة، فراح يكون التاج question منفيا wouldn't she، وهكذا. In imperative sentences, different types of tags may occur, each conveying a different degree of politeness or insistence. في حال كون العبارة أمرية، يمكن للتاج question أن يأخذ أشكالا مختلفة، كل شكل من هذه الأشكال يتضمن درجة من درجات الاحترام أو الإصرار. For example، إذا كانت لدينا جملة open the door وأريد أسوي لها tag question، ممكن أقول will you أو would you أو could you etc. إذن ممكن أن تأخذ أشكالا مختلفة كما ذكرنا، أي ليس هنالك استخدام ثابت بل يتغير بحسب درجة الاحترام، بحسب العمر، وهكذا. If the sentence has indefinite human singular pronouns such as somebody, nobody, everybody, they is the pronoun used in the tag. إذا كانت الجملة تحتوي على ضمير حي مفرد غير محدد اللي هي يشمل مثلا somebody, nobody, everybody، في هذه الحالة نستخدم الضمير they في التاج question. لاحظوا المثال nobody came early، فأستعيض عن nobody بالضمير they، بما أنه زمن الجملة في الماضي الفعل came، فراح أقول did they، أو somebody came early the same، أيضا راح أقول didn't they. okay. When the tag is the same as the main clause, it is expressing positive orientation or irony. في حال كون العبارة والتاج question من نفس النوع، أي أن كلاهما مثبتا أو كلاهما منفيا، في هذه الحالة يدل على السخرية أو الإثبات القوي. For example, if we say so you agree with me، وحيكون التاج question do you. okay. Or you will come tonight will you. Oh I'm lazy am I. فإذا تدل أما على نوع من السخرية من المقابل أو تأكيد قوي للعبارة الأصلية. نأتي إلى النوع الثاني من الجمل الاستفهامية والتي تسمى WH questions. طبعا سميت بهذا الاسم لأنها يجب أن تكون مبدوءة بأحد ال WH elements. This type of a question seeks specific information from the addressee. إذن في هذا النوع من الاستفهام لابد من أن تكون هنالك معلومات محددة من طرف المتلقي. It has a falling intonation. عادة ما يكون هذا النوع من الاستفهام مصحوبا بانخفاض في نبرة الصوت. They begin with one of the interrogative words اللي هي where, when, who, what, which, whose, why and how. إذن لابد أن يبدأ هذا النوع من الأسئلة بواحدة من كلمات الاستفهام نسميها WH elements. لاحظوا أيضا هذه أمثلة عن WH questions والأدوات التي تبدأ بها. If the WH element asks about the subject of the statement, no auxiliary inversion is required. إذا كان السؤال عن الفاعل فلا حاجة لاستخدام قاعدة تقديم الفعل المساعد على الفاعل. John can type. أريد أسوي عنها WH question وأسأل عن الفاعل، فراح أقول مباشرة who can type. okay. But if the WH element asks about the predicate, there must be auxiliary subject inversion rule. إذن عدا ذلك، عدا السؤال عن الفاعل،
لابد من تقديم الفعل المساعد على الفاعل. She is sewing. What is she doing? Okay. If the statement has no auxiliary, the auxiliary do is introduced. وكما هو الحال فيما قلناه سابقا، إن لم يكن هنالك فعل مساعد في الجملة الأصلية نستعين بالفعل do باعتباره فعلا مساعدا. He bought a house. فراح يكون السؤال what did he buy؟ أيضا لاحظوا أعزائي الطلبة بعض الأمثلة عن WH questions والكلمات التي لابد أن تبدأ بها هذا النوع من الأسئلة. So WH question is a question that's asked for information by using the question word اللي هي قد تكون واحدة من هذه elements. القاعدة مع WH question هي نحط WH element ثم auxiliary verb ثم الفاعل وتكملة الجملة كأن يكون المفعول به أو subject complement أو object complement أو adverbial. لاحظوا كل واحدة من هذه WH elements لها استخدام معين. For example, what ask for information about something. when أكيد تسأل عن التايم. where ask about the place or position. which ask for information about one of a limited number of things. who ask about the subject. whom ask about the object. whose عن التملك position. why asking about the reason. how ask about the way in which something is done. Okay. لاحظوا لدينا الهو والهوم والهوز والاختلافات ما بينها. كما قلنا الهو تستخدم للسؤال عن الفاعل، الهوم تستخدم للسؤال عن المفعول به، بينما الهوز تستخدم للسؤال عن التملك. ما هو الفرق ما بين which و what؟ okay. نلاحظ إنه which is used for a limited number of choices، بينما what is used for an unlimited number of choices. إذا نستخدم كلمة which لعدد محدد من الخيارات، بينما what لعدد غير محدد من الخيارات. أيضا هنا تلاحظون أمثلة عن استخدام when في السؤال وكيف يرافقها عادة الفعل do باعتباره فعلا مساعدا، ويكون زمن هذا الفعل حسب زمن الجملة الأصلية. أيضا هنالك بعض الأمثلة، ونلاحظ أنه كل واحدة من هذه الأسئلة تطلب الإجابة عن معلومة معينة، كأن تكون عن الشخص باستخدام هو، أو عن المكان باستخدام place، أو عن عدد المرات باستخدام how often، أو الاختيار المحدد باستخدام which، أو الكمية لشيء غير معدود نستخدم how much، أو السبب باستخدام why، أو المدة الزمنية باستخدام how long. أيضا هنا بعض الأمثلة عن استخدام how في السؤال. نلاحظ أن الأسئلة التي تبدأ ب how تسأل عن أشياء كثيرة جدا، كأن تكون المسافة distance، العمر age، الكمية المعدودة، وعدد المرات، عن المدة الزمنية، عن الارتفاع، عن الطول، عن العمق، عن السرعة، عن الحجم، وحتى عن الوزن. فإذا how تستخدم للسؤال عن أشياء كثيرة جدا. Besides obtaining information, questions perform other illocutionary acts such as. إذن إضافة إلى طلب المعلومات تؤدي الأسئلة وظائف أخرى، كأن تكون request الطلب أو suggestion مقترح. For example, if you say can you pass me the salt،
هذا عبارة عن question ولكن الغرض منه هو request طلب شيء معين أو قد يكون بهيئة مقترح why don't you come earlier إذن we are suggesting something so في هذه الحالة الأسئلة تؤدي وظائف إضافية عدا عن طلب المعلومة المعينة. Negative WH questions أيضا إذا نجي إلى WH questions ممكن أن يكون السؤال منفيا ليس دائما مثبتا. For example why did he not or why didn't he come to the meeting. إذن راح نستعمل WH element في بداية الجملة ثم الفعل المساعد والفاعل وطبعا لازم يكون أداة النفي أيضا موجودة حتى يتكون عندنا negative WH question. النوع الثالث من الأسئلة هو alternative questions وهي الأسئلة التي تتضمن خيارات وللمتلقي الحق بأن يختار من بين عدد محدد من هذه الخيارات. For example would you like to have chocolate, vanilla or strawberry. فبهذه الحالة المتلقي سيختار ويكون اختياره محدودا. Are you coming or not? Are you coming or aren't you? Did John win the final or Mary. فإذا لدينا اختيارات محدودة. So alternative questions also sometimes called choice questions. Would you like a house or a flat? فالأنسر ممكن نقول a house. Do you go with your family or friends? ممكن يكون الجواب with my family. Are you a little nervous or excited? A little nervous. فإذا سنختار جواب من هذه الخيارات المطروحة في السؤال. نأتي إلى الأنواع الفرعية من الاستفهام. قلنا هنالك نوعان فرعيان من الاستفهام. النوع الأول هو exclamatory question الجملة الاستفهامية التعجبية. This minor type of question is similar to a yes/no question in its form but has the meaning and force of an exclamation. Its function is like an exclamation. إذن يشبه في شكله yes/no question لكنه يشتمل على معنى وقوة التعجب ووظيفة هذا النوع من الاستفهام مشابه لوظيفة التعجب. The examples are hasn't he grown? Isn't she a big girl? Wasn't it an amazing party? All these are examples of exclamatory questions. النوع الفرعي الثاني من الأسئلة هو rhetorical questions أو الأسئلة البلاغية. This minor type of questions carries a strong assertion and seeks no response from the addressee. يحمل هذا النوع تأكيدا قويا ولا يتطلب ردا من المتلقي. Is that a reason for despair? هذا ليس سؤالا اعتياديا ويتطلب إجابة بل هو تأكيد قوي لشيء معين. So when we say is that a reason for despair هيكون معناها it is not a reason for despair. Or if you say can anyone doubt the wisdom of this action, this means that surely no one doubt the wisdom of this action. Is no one going to defend me? معناها surely there should be someone who is going to defend me. Who knows? When we say this as a rhetorical question, this means that nobody knows. Or if we say what difference does it make? معناها it makes no difference. Isn't the reason obvious? The reason is definitely obvious. فإذا حين يكون السؤال البلاغي مثبت معناها هو يشير إلى النفي وحين يكون منفيا معناها هو يشير إلى الإثبات. Okay? So we have finished the type of sentences in English, and next lecture we are going to study sentence types in
Arabic, and after that we are going to make some contrast between the two languages. I hope you find this information quite useful to you, and I'm ready to answer any questions that you have. Thank you so much for your time and for your attention.